غادي تجي يا شو تقوم غادي تجي. Адыгэ орэдымрэ пщынэмрэ иапэрэ Дунэе фестивалэу Мыекъуапэ щыкӏогъагъэм Дэр Абирэ апэрэу щызэхэтхыгъагъ. Сирием, Шам, къикӏыгъэ орэдӏо ныбжьыкӏэр налмэс-налкъутэу ащ къыхэжъыукӏыгъ. Нэужым, илъэсхэр тешӏагъэхэу, Абир иунагъо игъусэу хэкум къэкӏожьыгъэх. Орэдыӏо ансамблэу Ислъамыем иорэдыӏоу ӏоф щешӏэ. Шышъхьэӏум изым чӏыгужъым къэзгъэзэжьыгъэхэм ямэфэкӏ хабзэ зэрэтфэхъугъэу хэтэгъэунэфыкӏы. Ар къэзгъэзэжьыгъэхэм ямызакъоу, адыгэу дунаим тетхэм язэфэдэу зыкӏыныгъэ къытхэзылъхьэгъэ мэхьанэшхо зиӏэ мэфэкӏ тфэхъугъ. Ай-ай-ай, урина, урина, гущэм нанай, Ай-ай-ай, урина, урайна. Репатриацием имафэ лъапсэ фэхъугъэр косовцэхэм 1170 илъэсым джа августым апэрэ мафэм къагъэзэжьынэу зэрэхъугъэр ары. Ащ къикӏырэп Айкъпэкӏэ мары сэри, сэ нэмыкӏхэри бэ къэзгъэзэжьыгъэу щыӏэр. Ау ахэм кӏо нэбгырэ зырызэу гу тырашӏыхьи, ежь яжь зэшӏокӏыкӏэ а мафэм мэхьанэ езытырэ къэралыгъо кӏуачӏэкӏэ, къэралыгъо ӏэпыӏэгъукӏэ, къэралыгъо унашъокӏэ, Урысые Федерацием иунашъокӏэ купыр къэщэжьыгъэ зэрэхъугъэр ары. Ори дэгъоу угу къэкӏыжьы, а фестивалым Сирием къикӏыгъэ купым хэтыгъ, иорэд къэӏуакӏи иумэхъыгъ. Джа залым чӏэсыр ори дэгъоу угу къэкӏыжьы, иумэхъыгъагъ. Хэти ыгу къинагъэу а пшъэшъэжъыем къыӏуагъэр къэзгъэзэжьыщт, Ислъамыем ӏоф щысшӏэщт ыӏозэ. Ти ари ежь Ислъамыер джа Ислъамыер зышӏыгъэ Нэхэе Аслъани ягущыӏэхэм атетыжьыгъ, къэкӏожьыгъ, хэуцуагъ, мары ыцӏэ къыраӏоу орэдыӏо хъугъэ. Сыд илъэныкъокӏи, а орэдым изакъоу щымытэу, джа унагъор зэригъэпсыщт, сыд илъэныкъокӏи Нэхаер ащ бысым шъыпкъэ фэхъугъ. Ай-ай-ай, урина, урина, гущэм нанай, Ай-ай-ай, урина, урайна, Асэрмыгъэ, урина, урайна, гущэми, ерыуэуэй сагъэунэхъугъи. Къэсэшӏэжьы, сэры апэ интервью пӏызыхыгъагъэр, ар тэдыкӏи къыпхэщыщтыгъ, узэрэгушӏорэр, насыпышӏоу, насыпыгъэу унэгу къыкӏихыщтыгъэр джэнэты горэм укъифагъэм фэдагъ. Сыкъыщыкӏуэм сэ фестивалым зэйми ахуэдэу хэгъэгу сыкъыщыхъуауэ, седжа, сыпсэуа илъэс бжагъэкӏэ ахуэдэу къысщыхъуаӏым сэ. Мыдей жьыри нэгъуэщӏ, псыри нэгъуэщӏ, цӏыхухэри нэгъуэщӏ. Мо нэгъуэщӏ щӏыпӏэ сыкъалъхуами, мыдей сыкъыщыкӏуэжым си анэ, си анэжьым дей къэзгъэзэжам хуэдэу къэслъыта сигукӏэ. Фестивалым ыуж узэкӏожьым, къэзгъэзэжьыщт Ислъамыем ӏоф щысшӏэщт пӏогъагъэу зэкӏэмэ къахэнагъ ар. Сыда ащ зытетыгъэр? А фестивалым и тхьэмадатэр Аслан Касимович Нехай. А моментым делегациехэр зы махуэ гуэрым дыкъашэри репетицие дагъэщӏати, а уэрэдыр хэзгъэхьэну сыхуеяти сэ фестивалым, кӏуэ къыдодэӏу езы Аслан Касимович къызжиӏа. Дапщэ къыпхуэнэжар уи еджэным къэбухыну жиӏати, сэ иджыри школэт, сыцӏыкӏунитӏэт, 16 лет си ныбжьы. Уи еджэныр къэухи къэгъэзэж къызжиӏа. Сэ Ислъэмеймкӏэ сыхуей укъыхэзыгъэхьу уэрэд къыжьуэзгъэӏэну. Сэ сыкъыщыкӏуэжым, нобэ хуэдэу дыкъэсауэ етӏанэрей махуэм филармонием сыкъакӏуэри, сыдэкӏуейри къэзгъуэта Ислъэмейм и кабинетыр. Композиторыр Нэхэе Аслъан. Адыгэ пщынэм фэгъэхьыгъэ орэд. Къыхэзыдзэхэрэр Дэр Абир, Мышъ Анзаур. Адыгэ пщынэу ӏэпэ пшӏыкӏуитӏур зызэхэсхрэм зысфэмыӏэж. Пщынэуэ нагъуэм уэ зызэкӏищрэм слъэпкъури макъыщтамэр къызгуэкӏ. ӏэпэ пшӏыкӏуитӏур къегъэгущыӏэ пщынауэ дагъэм зэтежгъэдэӏу. Адыгэ пщынэм макъэ дахэ зэрыдунаеу зэхарегъэхы. Адыгэ пщынэм макъэ дахэ зэрыдунаеу зэхарегъэхы. Мощтэу илъэс заули тешӏагъэу унагъуи иӏэу Абирэ къыгъэзэжьынэуи зи егупшысэгъагъэп, арэу джар гу ышӏи иунагъо игъусэу анахьыжъ шъэожъые цӏыкӏури иӏэу Абирэ Адыгэ хэкум къыгъэзэжьи, Ислъамыем къызэрэхэхьатым ыгу фэщагъэу къытфэкӏуагъ. Мы фэдэу адыгэ бзылъфыгъэ дахэуи, мы фэдэу талант дахэ хэлъэуи, мэкъэ дахэ иӏэу къызэрэкӏожьыгъэу, мыщтэу адыгэ лъэпкъым ыцӏэ дахэкӏэ зэраригъэӏотым ыгу илъэу къызэрэкӏуагъэм паекӏэрэ лъэшэу тигуапэу мары Ислъамыем орэдыӏо анахь дэгъумэ ащыщэу, республикэм исмэ ащыщэу Абирэ хъугъэу щэлажьэ Ислъамыем. Фестиваль адыгских культур къызэкӏом, цӏыкӏоу ежьапӏэ Куринэ къыӏуи, тиансамблэм хэтхэм зэхахи, мыкӏэ къахьыжьыгъ. А орэдыр. Ежь къызэкӏожьым ытӏанэ къызызэхехым боу ыгъэшӏэгъуагъ, тэ къишъухыгъа мыр ыӏуагъэти, орба къэзыӏуагъэ апэ тӏуишъ едгъэдэӏужьи ыгу рихьыпагъэу, ежь орэд къыӏоу ансамблем къыхахьажьи, уже сразу репертуар иӏэу ригъэжьэгъагъ ӏофшӏапӏэ. Илъэсипщӏ хъуа иджы мис къызэрызгъэзэжьыр. Хьэлъэхэ мыхъуауи къыжысӏэфынэкъым, ауэ езы цӏыхум зыгуэрэ игу ириубыду хуеймэ ищӏэну, ар сэ си ӏэмалу сиӏэти, сыт хуэдизу проблемэ сиӏами сытми, зызгъэӏэсурэ зызгъэӏэсурэ, сыкъэмыувэӏурэ сыкъэмыувэӏурэ, урысыбзэри адыгэбзэри зэдэзгъакӏуэхурэ зэзгъащӏэри, мис мы хэгъэгум сыпсэу сыхъуа, мыдей мы коллективым Псори зэрылажьэм хуэдэу, сэри ахуэдэ къабзэу сылажьэ сыхъуа. Дэр Абирэ къызытхэхьажьыгъэм щегъэжьагъэу ыгу ихыгъэу лъэпкъ шӏэжьым фэгъэхьыгъэ мероприятиеу республикэм щырекӏокӏхэрэм ахэлажьэ. Адыгэ телевидением бэрэ къырагъэблагъэу тэлъэгъу. Цӏыф хьалэлэу, гумыпсэфэу зэкӏэмэ адеӏэнэу ыгукӏэ хьазыр. Джащ фэдэу къэзгъэзэжьхэрэм тхылъ гъэхьазырын гъэпсынхэмкӏэ ишӏуагъэ аригъэкӏэу ӏэпыӏэгъу афэхъу. Хэкур шӏу зэрилъэгъурэм елъытыгъэу къин къыщыхъугъэу къытшӏошӏырэп ищыӏэныгъэ зызэблехъум. Ыгукӏи, ышъхьэкӏи, иунагъокӏи Ами хэпӏокӏэншъы, Адыгэ Республикэм зэрэщыпсэухэрэм фэдэу задыригъаштэу щыпсэунэу ыгу етыгъэу, джащтэу иунагъо дэхэ цӏыкӏоу машалахьэу мары мэпсэух. Яни, яти, ышыпхъуитӏуи яунагъохэр ягъусэу, ышнахьыкӏэ унагъо иӏэп, арэу ари ягъусэу къэкӏожьыгъэхэу зэкӏэхэри моджэ щэпсэу. Джы ишъхьэгъусэ ышыпхъухэри къэкӏожьыгъэх, яни яти джы къэкӏожьынхэу ятхылъхэр агъэхьазырыгъэу ахэмэ яжэх. Сэ бэрэ къэсӏо мыр кӏо орэдым илъэныкъу е культурэм илъэныкъу, ау сыд илъэныкъокӏи, джа щэн-щэфэным илъэныкъокӏэ къапштэми, шӏэныгъэм илъэныкъокӏэ къапштэми, сэшӏэ сыд илъэныкъоми е унэкъощхэр зэрэгъотыжьыным илъэныкъокӏэ къапштэми, мыр зищысэ шӏагъор, зищысэ дэгъоу сэ къэслъытэрэр Джа къебгъаджэ зэхъум ары къэпӏогъагъ, лъэпкъ итэкъухьагъ, ау джа тызэретэкъухьагъэм итхьамыкӏагъо лъэпкъ кӏуачӏэу къызэрэтштэжьырэм изы щысэ шӏагъоу къэсэлъытэ. Сыд япӏомэ пшӏоигъу ащ фэдэу къэзгъэзэжьы къэкӏожьхэ зышӏоигъохэм? Хамэ хэгъэгум ис адыгэхэ псори Мис сэ къызэрызгъэзэжьам хуэдэу я унагъуэхэр я гъусэу къагъэзэжьыну. Адыгэжь бэракъ гущэри.